Halo guys, kali ini aku mau belajar nyanyi nih bareng Jihun. Halo. Kita mau belajar apa ya, Dek? Lestari. Wih, lagu Lestari nih. Duh, Lestari kan namanya Mbah Uti. Terus ada Mbah Kong. Mbah Kong main apa ini, Dek? Dek Jihun? Saron. Saron. Dan Mama Gong. ngegong. Kalau Jihun ngendang. Kalau Tante nyanyi. Nyanyi. Ready? Good. Sang Dewi kakon lam-lami, hamba berwewangi semi, harum kembangi melati, dasar wulane ndadari, mangkeku setya rumaksa nala, sasa tapyoring kartika, kadya posmita